Lero ndikugawireni choopsa chimene chikuchitika ku dziko lapansi lonse kuphatikizapo Malawi. Anthu ena amene tili nawo m'dziko muno anawina project yogawa nkhuku kumakomo kwa anthu, nkhuku m'makalabu. Kotero kuti m'mudzi mukuyenda anthu amene akugula nkhuku pa mtengo wa 4,000 kapena 4 or 5 iliyonse kuphatikiza ndi kamwanapiye komwe. Funso lakuti mwanapiye simungamugule wachikuda ku Malawi kuno pa 4,500. Chativuta m'Malawi kudabwa palibe. Zomvetsa chisoni kuti palibe munthu amene akuona kuti kodi chimenechi chinchani, kapena kutifunsirako kwa atsogoleri, kutifunsirako kapena atsogoleri a mipingo mmene mukuona mamembala anu akugudwa nkhuku yaying'ono kwambiri yongochoka pa mazira, yongoswedwa kwa amayi a nkhuku. Mwanapiye wang'ono nkukugula ninuyo pa mtengo wa 4,000. Mukuti mchani, akufunsa ndani? Chikuchitika ku Malawi kuno chimenechi. Nkhuku zayenda malonda m'mudzi chifukwa m'midzimu mukuyenda anthu amene akugula nkhuku pa mtengo wa 4,500 yaying'ono iliyonse. Chimene lapanga bungwe lobisika la chipembedzo cha Satana la kumapeto limene lili pakati pa mabungwe 10 opsa kwambiri, limene limatchedwa kuti Bilderbergs, the most dangerous secret society, kapena kuti the most 10 dangerous secret society in the world, behind the world, controlling the world behind the screen. Linaona ndondomeko ya kufunika kwa magazi ku dziko lapansi kuti angapeze bwanji, anthu angapereke bwanji matupi awo ku dziko lapansi mwachinsinsi mogwiritsa ntchito zinthu zina. Adapeza luso lotenga ndalama ndi kuzipereka ku mabungwe oonekera amene anthu ena maprojekti amenewa anawina nawo contract zimenezi zomatenga ziweto m'makomo, zimene ndi njira ina yotengera miyoyo ya anthu ku dziko lapansi, koma ndiyobisika kwambiri. Munthu sangayidziwe ngati munthuyo sadapembezepo chipembedzo cha Satana kapena kuti sadakhaleko membala wa bungwe loopsali la Bilderbergs. Mpingo wa Mulungu ndi bungwe lovuta kwambiri, bungwe limeneli. Obama ali ndi zonena, Obama ali ndi zolankhula pa Bilderbergs. Obama ali ndi history imene angakufotokozereni. Obama mutampeza misozi idatsika pa guwa lansembe la Bilderbergs mmene amapanga initiate. Zowawa zinamgwera kwambiri tsiku limene tidadziwa kuti September 11, 9/11 inali nkhani yosausa kuchoka ku Bilderbergs. Ana Mulungu, mabungwe amenewa apeza njira ndi alowa ku Malawi. Bungwe lowawali lopwetekali silo limene likuonekera la Bilderbergs ku Malawi kuno ayi, koma latuma nthumwi kuti likatenge njira yogula nkhuku anapiye m'mamidzi. Ndiye m'mamidzimu akagula tinkhukuto akumatika malo amodzi ndi cholinga choti azidzatenganso nkhukuzi akuti azikazigawanso ku makalabu. Project imeneyi ngati mungayikumbukire idabwera ndi ng'ombe zomagawa m'mamidzi. Ndiyambe pano kufotokoza nini maululu omwewa. Ndiyambe pano kufotokoza ngakhale izi zimene Satana sanafune ndipo sangafunedi kuti tikhale ndi moyo, kumamuyika pa ndandanda ndi kumpalapasa kumuyika poyera kotere tikuyeneradi
kuzunzika, kusakidwa, kuti mwina tiphedwe, kuti zinsinsi izi zikwiririke. Koma Mulungu sangalole kuti zimenezi zikhalebe zobisika mpaka kalekale chifukwa chinsinsi cha Mulungu, koma zovumbuluka ndi za ana a anthu. Muloleni Mulungu afotokoze zinsinsizi kuti zivumbuluke pamaso pa Mulungu, kuchosa chinsinsi cha Biludabeti. Paliwo chinsinsi wamkulu Biludabeti, ndikuuze mwine chinsinsi ndi Mulungu, si iwe. Taona lero udandisunga Biludabeti, lero nikuyika poyera chifukwa chinsinsi cha Mulungu si chako. Khale patakhala njira zambiri zondichotsera moyo ku dziko, sizitheka chifukwa chinsinsi cha Mulungu si cha munthu. Nkhukuzi zikabwera mdziko, zikagudwa mdziko, zimakhala kuti simukugulitsa nkhuku, koma mukutchera muyezo wa amene ati adzachoke ku dziko lapansi mu njira za imfa, zimene ni njira zina zimene amabungwe woterewa apusisidwa ndi bungwe la Biludabeti ngati njira ina yoperekera matupi a anthu, njira ina yoperekera imfa ku dziko lapansi. Mpingo wa Mulungu, chitsanzo choyamba ndikupatsani mmene idabwera project mu 2012-2013 yoti ng'ombe imodzi iziyenda muzi ndi muzi. Lero ndimafuna ndikupaseni kachithunzi, mupite mmudzi mukapeze amaudindo amene adayilandira project imeneyi, mafumu, anyakwawa, machairman azipani a nthawi imeneyo amene adakhala pansi mkomiti yolandira nawo kuti tidzipanga makalabu a ng'ombe ku ng'ombe, ng'ombe kupita ng'ombe, ng'ombe kupita ku khomo. Nimafuna muchite kafukufuku lero mafumu amene aja asala angati ku Malawi kuno lero amoyo. Macheya amene adakhalako mu 2012-2014 kuchita nawo project zimene zija alipo angati lero. Muziyenda m'Malawimo kumapanga kafukufuku. Zapitatu nyakwawa, apitatu mafumu, magogo chalotu achoka chidule ku dziko lapansi. Taona akupita tikuafuna atavomereza mu project chifukwa chakusazindikira kumene kudalipo. Ine ndimati tizitsegulanako m'maso kuti tizidziwa. Zitabwera mbuzi, ndiyang'anireni mabanja amene adalandira mbuzi mmudzi, alipo kulibe, ngati adaliteni adakaliteni omwewo, kuti sadasala awiri 8 wokulibe, chidawaphanchani. Mapulojekiti wena amene timawalandira amakhala kuti ali ndi zinsinsi, zinsinsi zake ndi zimene ndikuzifotokozazi kuti chikonzero cha Satana nchakuti kutsogolo kuyambira mu 2025 yotsimikizika, ngakhale chinthu chachiyambira patali mu 2021, 22, 23, 24, ndicho chakuti magazi atenge nawo mbali pakayendetsedwe ka dziko. Ndiye pofuna kuti kupezeka magaziko kukhale kosavuta, pakufunika luso lambiri limene liti lidzifuna finisher akhale magazi a productive. Product iliyonse mukayipanga, finisher wa product kuzichitidwa apply magazi. Ndiye muchite technology imene iti tithandiza kuti kaya muzilowesa magazini eniwo, kaya akhala mapaudala, kaya magazi wauma, kaya muchita, kaya mwasungunula, kaya muthira DID aume akhale ngati kantovu, muona mmene inu muchitire, koma finisher akhale magazi. Ndi project izizi zimachita related kuimfa kapena kukutenga nawo mwazi wosalakwa mmudzi, project zimenezi. Choncho itabwera project imeneyi idachotsa miyoyo ya anthu ena mdziko, idachotsa miyoyo ya anthu ena mdziko, sakumva anthu, idatenga miyoyo ya anthu ena mdziko. Tsiku lina
tidalira misozi yayikulu kwambiri ku dziko la Malawi ndi madandaula kabungwe kameneka ka Bilderberg zimene kadapanga kudusa ku kabungwe kena kachinsinsi kamene kadakalowerera Uncle Sadiq Meya navomereza ankolo waja kuti ndikulowa nawo mpulojekiti imeneyi kukhuza ziweto zawo zimene zimadiyesera dziko pokagwira mikota nkhani yosausa pokagwira mikota zinsinsi zazikulu kwambiri za ku dziko lapansi zikuchitika, anthu akutaya miyoyo, anthu akuchoka chifukwa chogwera nawo mapulojekiti amene sadziwika bwino, kochoka ngakhala chainiya cha amene amalandira mapulojekiti amenewa kuchita survive pa mtunda wautali kumakhala kovuta. Uncle Sadiq adapita ndi chimfine choyambirira kulibe Uncle Sadiq Bilderberg. Ndizinsinsi ana Mulungu zimene zimachitika ku dziko lapansi, zimene nthawi zina m'midzimu nimati ndichenjeze. Awa amene akuyenda nkumagula nkhuku simugulitsa anapiye, mugulitsa wanthu. Ndivomerezeni, mukamati akubwera nkhuku 3000 simugulitsa mwanapiye, mugulitsa munthu. Anthuwo akugudwa pa mtengo wa 3000, anthu mukugulitsa pa mtengo wa 4500. Check me 2 years yakutsogoloyi, business imene yachitikayi. Check me tomorrow. Muyang'ane mufufuze zimene ziti ziyambe kuchitika m'midzi imene yapanga nawo business zimenezi. Check me tomorrow. Koda zakhala anemia, koda zakhala malaria, koda zakhala diarrhea, ma DHO, anthu anzipatala. Check me tomorrow. Muone makesi amene atabwere mzipatala. Check me tomorrow. Check me tomorrow. Guys, check me tomorrow. Nkhuku mugulitsa m'mizizi za 50,000, nkhuku mwanapiye uti wangochoka pa mazira, wangoswedwa ndi amachi, iniyo nkumagulitsa 4,000. Nkumadya mtima uli malo, nkumanena kuti akutigula, kayana ndani akutsogolera zimenezi. Check me tomorrow. Ana Mulungu, bwerera nkoni amene muli ndi anapiye anu. Ndi project yanji yogula nkhuku koma zachikuda. Kodi sinanene kuti tsiku lina kukutuluka project umupe season 6, kuphedwa kwa ana Ayobo, kulandidwa kwa ng'ombe za ana Ayobo. Sinafotokoze kodi chilali chaka chiti chimene chicha ndinkafotokoza za kulandidwa kwa chuma cha ana Ayobo. Munalipo kapena inu kunalibe audio imeneyo? Ana Mulungu, lero ziri kuti ziweto apita kukalanda ziweto zibwerere kwawo, kusakhalenso nkhuku ya lokolo, kukhale zokhazokha zobulida, zokhazokha zochoka mmakomo mwa anthu, nkhuku zopanda mache. Izi nkhuku zachilengedwe, anyamata okonda nkhuku inu ziupita kwawo. Mukuona akulanda nkhuku zija, tidanenanso kuti kubwera mtsogolo muno zinthu zachilengedwe zonse zitengedwa. Tomato wakale simudzamuonanso, mango aja simudzaonanso. Lero tayamba kutemera mitengo, kukumba mtengo wa mango kusalima, kukumbira khwete, nkutira chithumba chokhala ngati chafetereza pansi pa muzu wa mtengo wa chilengedwe uja. Mango nawo anyuwani akudzalidwa. Dyera mtuna nyamata munchesi, mango muwaonawa simudzawaonanso. Malawi wakale sadzaonekanso. Lero nkhuku zija zikulandidwa ndi mapaposi awiri. Mfundo namba 1 imene akutengera nkhuku ndi chinsinsi cha bungwe loopsa la Bilderberg limene lidasimikizira kuti lidzatenga project yopanga kuti product iliyonse imene idzapangidwa ku dziko finisher adzakhale munthu. Product iliyonse imene idzapangidwe pansi pa dziko lapansi
finisher wa product iyo azakhale magazi a munthu, lizakhale fupa la munthu, lizakhale tsitsi la munthu, uzakhale mnofu wa munthu, idzakhale fluid yotuluka mthupi la munthu. Finisher wa chinthucho adzakhale munthu. Now to achieve that, to accomplish that mission, ndi pamene tayiona project yalowa mdziko. Anayamba nkunyengerera ng'ombe, anayamba nkunyengerera mbuzi, lero apita mmudzi ndi kumakagula nkhuku yaying'ono kwambiri yachikuda pa mtengo wa 3,000 kwacha. Nkhuku zimenezi zikusungidwa. Nachita nawo mwayi kupeza nawo kamera muchinyumba chiwarehouse china chache pena pache mtawuni ya Zomba. Chokhala ngati chimenecho ncha achiyamwali athu, chokhala ngati ncha amayi chimenechi, ncha amayi wena amayi. Nkati amayi mwadziwa inu mudali ndi amayi nthawi ina yake. Ndi nkhuku zikusungidwa umeneko. Nkhani yosautsa kwambiri nchakuti nkhuku zija kumaloko tsopano zikufa. Zikufatu chisawawa. Mukanchoka pa chinamwali muyende pang'ono kaya 200 meters amene muchoka ku chinamwali mutakhotera dzanja la manzere lanu kapena la manja lanu, muyipeza warehouse imeneyo, mukapeza kuti muli nkhuku zikufa. Nkhukuzo zikufa. Koma funso lakuti ma 1,000 ambirimbiri, mamiliyoni ambirimbiri amene adalowetsa anthu amenewa angangoyika mbasi nkhuku zizifa mmenemo, zidali za ntchito yanji podzigula. Mukapeza kuti zikukhala mchinyumba chabwino chimene akupanga cha nkhuku zija akuzibaya mankhwala, akamabwera kuzazigawiranso kwa inu ngati pakalabu kudzakupatsani kuti muwete nkhuku za lokolo zija, akumazipanga kuti zakhala kale ncha mankhwala. Ndi atambala amenewo akamapita kukagona ndi atambala anzawo, kukagona ndi nkhuku zinzawo, alokolo anzawo, ndiye kuti akuchita spread mankhwala aja, akuchosa nkhuku yonse yachilengedwe ku dziko lapansi kuti kukhale nkhuku yopanda chilengedwe, kukhale koloiras. Nkhani yosautsa. Ndikukumbukira koloiras umunsi kwa zilumba za Beremuda. Koloira nkhani yosautsa. Nkhani ndiyosautsa kwambiri. So chenjezo kwa mpingo wa Mulungu ndi project imene ikuchititsa mantha, imene ikutenga nkhuku kumudzi. Nimalize powombera mkota ni mfundo ziwirizi. Choyamba, nkhuku zimenezi zikugodwazi muyembekezere imfa ya ana ang'onoang'ono. Akuluakulu azipatala ma DHO, mabwana mundivomere ine muona makesi anthenda zopanda mayina za vana achichepere. Mukhala imfa mmudzi, mukhala kudwala mmudzi, mukhala chipere, kayakhala kolera, kayakhala diarrhea, kayakhala chani, kayakhala anemia, muli monsemo mmene zikhalire. Koma kukhala chipere mpaka ngati ana Mulungu atayimirira ndikupemphera kuletsa choyipa chimene Satana wapangachi. Ngati ine ndenkwera phiri mpemphere basi ndiletse, ngati Mulungu wanga ndimvere kuti zimenezi zisachitike. Asapindule kanthu makosana ndikutumizirani zithunzi mmene zikufera nkhuku zimenezo, ndi mmenenso atafere munthu pa Malawi kulikonse kumene kwadusa project imeneyi. Akatenga nkhukuzi nkuzika pamalo, nkhukuzi zikumafa chisawawa, no care iliyonse. Akumafika poti zogulagula kale nkumayitanira kuti bwerani muzeza ngotola. Zikuchitika Nzombamo ni madera ena kutizungulira ku Malawi. Project iyi cholinga chake chidalija mungagule nkhuku nkutumiza ndalama zambirimbiri, nkhuku zizifa yoncho. Anyamata amene mudachita za veterinary mungalephere kuyilera nkhuku yopirira yachikuda, mwayika pa nthunzi mushedi yabwino, ingamangofa chisawawa choncho. That is a sign ya choyipa chimene chikubwera pa Malawi. Ana Mulungu, ine tukwanga nkuchenjeza
ndikhulupirira kuti chimenechi ndiye chifukwa chimene mulungu anandiyitanira, ndipo sindidzakhala chete osadusa ku mizere iwiri yakukamwa kwa ng'ona, ndipo sindidzakhala phe osatchula ziwalo zake za ng'onayi. Mwayiona pulojekiti iyi ilibe umulungu, ilibe chilungamo, koma yachokera ku chinsinsi chakabungwe kotchedwa Bilderberg. Mmene akuunjikira nkhukuzo ndi mmene tsiku lina Malawi tikapanda kupemphera tidzaunjikire mitembo ya ana ang'onoang'ono. Chachiwiri, pulojekiti yawoyi ndi umupe 6 akulanda ng'ombe za Yobo, akulanda chuma cha Yobo. Satana wabwera kudzalanda chuma cha Yobo. Yobo wa m'masiku akumapeto ndinu ndine. Ndi pamenepa zabwera akasidi ochokera kummawa kudzalanda zonse zimene zili m'mudzi zachilengedwe zolandidwa. Mudayiona pulojekiti ya nthochi imene inayendera malonda zafika lero. Kodi ilipo nthochi ya dzana ija? Ngati mukayitenga nthochi ya dzana ija lero yaluza nkhondo yachilengedwe, ikungozinyalira yokha, ikungofa mukadzala, koma mudzale nthochi yawoyi. Atilanda nthochi ija lero kulibe. Lero kulibe, tili nthochi yopsa mankhwala pa mchesi. Tilibe nthochi, adalanda. Akulanda chilengedwe ndi akulanda nkhuku zonse za chilengedwe zolandidwa. Inu amene munauthawa uveji nkumadyabe nyama, ndiye timathawira ku nkhuku ya lokolo. Hatwayipo mkamabwera tikusungireni chakudya chanji. Nkhuku ya lokolo, nkhwiru. Nkhuku ya lokolo. Nkhuku zikhaleteni za lokolo. Atwayipo anati dudu ayi, koma za lokolo. Lero nkhuku ya lokolo ija ikulandidwa. Ndiya dudu ino zivute zitatu. Kapena ngati akunamizeni kuti sikhala dudu, sioneka mmasamba ofira, sioneka mmasamba white, muchayikhalira mu nthenga ya white kapena nthenga yofira kapena ya black. Ayi, ikhala mmene nkhuku iliyonse yachilengedwe imabadwira koma itabayidwa. Ikhala ili hybrid. Aulanda nkhuku zachilengedwe ndi cholinga chako. Kulibenso pulojekiti ina, palibenso cholinga china chimene anthu amene wali nacho. Ndi kuchosa chakudya chimene mulungu anapanga ku dziko lapansi kuti achikhulupiriro adye, atisire zakudya zopanga munthu ku dziko lapansi. Ndi chimene chili kuchitika. So wonani mitembo ya nkhuku, basopo, mitembo konse kumene kukupita project yogula anapi ya ang'onoang'ono. Mitembo. Kogulitsa ino bwererani mbuyo 2012, 2013, 2014. Mwaona anyakwawa hadapasidwa ng'ombe baja. Alipo. Mwaona chairman achipani hadatsogolera kugawa mbuzi ndi ng'ombe m'mudzi. Alipo. Ana mulungu. Tayandikira kwathu posachedwa tikocheza. Ndipo dziko limeneli lizakhala chimozimozi ngati mmene mukuonera lero. Kwathuko nkumene tikapumule, koma dziko ili latilumira mano mpaka tsiku limenelo. Anyamata okonda kutolera nkhuku zing'ono nugula tambala ang'onoang'ono, nugula napiye, koma sokugulitsa. Tsoka wogula ndi wogulitsa.